kerina perpulungen kekelengen kami. Jumpa ka kita mulihi melalui channel YouTube kami enda, lako ras-ras kita ersikap menyongsong pelaksanaan perpulungen jabu-jabuta. Kekelengen kami kam kerina apai pe kam labo erndobahen. Tentu i bas keleng ate Dibata si tetap naruhken kegeluhenta seh i bas paksa enda, mbelin pengarapen ras kinitekenta man Tuhan, gelahna erlayas Kata Dibata enda jadi sada pembelajaren penting guna silakoken i tengah-tengah kegeluhenta kerina. Perpulungen kekelengen kami. Berita mejuah-juah i bas kami nari ras kam pe kerina mejuah-juah i bas keleng ate Dibata si tetap menyemangati kita memasuki Kata Dibata si ialoken ras ipeseh kami sebagai palas perenungen guna pelaksanaan PJJ minggu enda. E maka, bagi biasana, kita tetap diajar meminta pertolongan kepada Tuhan. I bas lias ras keleng ate Dibata, ersada kita i bas pertotonta lako erpengendes ku adep-adepen Tuhan. Ertoto kita. Ikataken kami bujur, Tuhan. Keleng kel atendu kami, mbelin penampatndu man kami. Ajari kami tole erpalasken kebenaren Kata Tuhan, iangka ras ipengasupndu kami guna ngaloken ras ndalankenca. I bas Kristus kami erpengarapen ras ertoto man bandu. Amen. Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda, mari sioge erpalasken Kitab Lukas pasal 2 ayat 21, bagenda katana. Kenca umur 8 wari, isunatkenna anak ndai, janah ibahanna gelarna Yesus, e me gelar si enggo ibereken malekat ope denga ia lit i bas bertin. Enda me Kata Dibata si iogeken kami, si jadi renungenta i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda. Janah tema ipeseh man banta kekelengen kami, e me kap erbahan gelar. Mejuah-juah nande bapa turang ras senina. Kam kerina si tading i Klasis 3 Binanga, Klasis Kabanjahe 3 Pana, ras si debanna seh ku bas Medan Deli Tua, Medan Kampung Lalang, termasuk ras kam kerina pembangunan Medan Deli Tua, bage pe i japa pe kam kerina seh ku bas Klasis Langkat, dame sejahtera i bas Tuhan Dibata nari nemani kam kerina. I Pulau Jawa nari isapa kami kam, keleng ate Dibata menyemangati kam ras aku. E maka i bas kesempaten enda, erpalasken Kata Dibata erbahan gelar. Situhuna kekelengen kami, adi sipepayo ras sipergermetken arahan tema enda, enda sada hal, sada budaya si enggo silakoken mulai i bas ajaren nini-nininta nai, uga enda sada kebudayaan si enggo melekat i bas kegeluhenta, seh maka i bas paksa enda lit denga si neruskenca, lit denga ka enggo iperbaharui, lit denga ka lanai lakokenna, tapi enggo ilakoken dengan liturgi ntah pe orat nggeluh erbahan gelar si enggo ituangken i bas sada liturgi kasuistik i tengah-tengah gerejanta GBKP enda. Jadi, mulai i bas kita ngelakoken e bagi pengajaren nini-nininta si arah lebe, bage pe lit denga ka si adopsi sampai saat ini, dan mungkin orang tidak mengadopsi, tetapi enggo ilakoken alu kebaktin erbahan gelar i bas liturgi si enggo iaturken kasuistik i bas GBKP enda. Tapi kerina tujunna e, e me kap, kita menghargai pemere Dibata ku bas kegeluhenta. I bas kita ngergaken pemere Dibata e, tentu enda si pepulung sangkep nggeluhta, pulung ka kita ras perpulungen dengan harapan banyak doa nandangi anakta si kin akan disematken gelarna. Doa e gelah sepanjang perjalanan anakta e selalu diberkati Tuhan dan hidupnya takut akan Tuhan. Enda me intina kal. Jadi guna si e tentu sebagai palas Pustaka Si Badia, gelah enda membukakan cakrawala berpikir kita bersama, gelahna liturgi kasuistik si enggo ilitken i bas GBKP enda, banci enda sialoken ras sidalanken i bas pemakenna. Masuk kita ku bas perikopta enda, kekelengen kami. Adi sipepayo i bas kitab Lukas pasal 2, khususna i bas ayat 21, amin pe enda hanya satu ayat, tapi lit piga-piga poin si iangkatken kita untuk sirenungken ras sipepayo enda ku bas kegeluhenta i bas paksa si genduari, seh maka banci kai si menjadi perenungen enda siaplikasiken ku bas kegeluhenta masa kini dan masa yang akan datang. Perikopta enda berbicara tentang sunat. E me kap, kenca umurna 8 wari, e maka ia isunatken. I bas ia isunatken enda, enda menyangkut ku bas perjanjin Dibata ras Abraham, ras kerina sinusurna, enda banci sioge i bas kitab Kejadin pasal 17 ayat 9 seh ku bas ayat 14. Ikatan perjanjian antara Allah dan Abraham sampai kepada keturunannya merupaken sada hal si tetap ilakoken, e me kap alu tanda sunat bagi si ilakoken Maria ras Yusuf i bas perikopta enda. Si peduaken, e me kapen mere gelar. Mere gelar enda labo beluh-beluhen Maria dan Yusuf mereken gelar e. Tapi ketika Yesus langa lit bas doni enda, langa lit bas bertin pe ia, enggo ipadanken gelar e guna isematken man bana. E maka perintah malaikat Gabriel man Maria i bas Lukas 1 ayat 31, bage pe man Yusuf, Matius 1 ayat 21, e maka iban gelar anak e, e me kap Yesus, si ertina Tuhan adalah keselamatan. Bereken gelar e, sope denga anak tubuh, ntah pe sope denga Yesus tubuh ku doni enda, enggo inubuatken, enggo ipadanken, enggo ipersiapken. Poin berikutna, e me kap uga orang tua, e me kap Maria dan Yusuf adalah orang yang taat kepada hukum. Hukum Dibata, hukum Taurat, enda me ipatuhi Maria dan Yusuf. Kepatuhen enda teridah arah ja, kekelengen kami? Yesus isunatken, janah gelar e iberekenna man Yesus seturut dengan padan Dibata si enggo inubuatken sope denga Yesus ada di dunia ini. Kerina enda sebagai orang tua, e me kap Maria dan Yusuf, la ilewatkenna kerina hukum Taurat, bage pe perintah ntah pe pedah Dibata idalankenna sebagai bentuk kepatuhenna orang tua ku anak si ipadanken Dibata arah bertin Maria. E makana selanjutna, kekelengen kami, kelahiran Yesus adalah nuduhkenca bahwa Yesus reh ku doni enda bagi si enggo inubuatken sebagai Mesias si ipadanken Dibata. Berarti kelahiran daripada Yesus itu adalah nubuat si enggo leben ipadanken Dibata kerehenna ku doni enda. Janah si terakhir iangkatken erpalasken perikop kita adalah, kai nge enda hubungenna kelahiran Yesus ras padan si ndekah? Mungkin kita banci ngenen jenda kentisik, e me kap antara perjanjian Dibata ras Abraham, bage pe tradisi Yahudi tentang sunat, bage ka pe Yesus ini menekankan dari perikopta enda adalah kelahiran kedatangan Yesus si ipadanken Dibata ku doni enda adalah sejarah keselamaten si enggo irancang Dibata guna sialoken sebagai wujud keleng ate Dibata man banta kerina. Jadi perikopta enda tentu mbabai kita. Sebagai orang tua, Yusuf dan Maria adalah orang-orang yang tetap menghargai tradisi. Tradisi e mengikat ku bas padan Dibata si ialokenna ras idalankenna. Jadi kita pe i bas paksa si genduari enda, kita khususna warga GBKP, kita memiliki warisan budaya si enggo semal ilakoken nini-nininta si arah lebe, sampai saat ini kita adopsi dan lakukan i bas menyematken gelar e, tentu kita tetap diingatkan bagaimana janji dan penyertaan Tuhan, bagaimana menghidupi anugerah Dibata e arah iberekenna sada keriahen ukur ku tengah-tengah jabu, e me kap arah kehadiren sekalak anak, anugerah terbesar bagi setiap keluarga si ngalokenca ka. Jadi uga kita ngaloken anugerah si ibereken Dibata e, la banci lang orang tua iwakilken me ia lako banci ngepkep ras pebelin-belin anak e bagi si ngena ate Tuhan. E maka penyematen gelar e, amin pe gelar si ibereken kita ku anak e enggo leben sipikirken kai makna, kai ertina, e makana uga ka enda budayanta enda adi pengendesen gelar e, ise si kin enda si lebena kal si suruh erban gelarna, ntahna anak diberu ntah bibi bengkilana. Adi anak dilaki, mama ras mamina. Jadi pesan penting kal man banta seh i bas paksa si genduari enda kekelengen kami e mekapen. Uga kita ibabai i tengah-tengah gerejanta GBKP lit kebaktin erbahan gelar. Enda enggo ifasilitasi alu liturgi kasuistik. Alu bage tangkas kal man banta kerina, kearusenta nggeluh sebagai kalak si erkiniteken ras berbudaya, i bas erbahan gelar nandangi anak-anakta, enda enggo dituntun kita alu mpermuliaken Tuhan. Pulung kita ras sangkep nggeluhta, pulung kita ras perpulungenta, iendesken isematken me gelar man anak-anakta si mbaru tubuh e. E maka penting ka nge enda kepeken nari. Adi Yesus, gelar Yesus e jelas kal ertina. Ras em gunana reh ia ku doni enda. E maka kita pe dahndu erban gelar e, tentu sieteh ertina sejauh mana nama ini menghidupi kegeluhen jabuta, bage pe perlakunta nandangi anak e penting kal nge. Ula kari kapndu siban gelarna mejile Alkitabiah kal ninta. La enggo sibabai pe ia ku gereja. Gutul ia si pediat, asik kita ndahiken dahinta, dahndu e lanai ka bo payo. Penyematen gelar e ku anak e, adi mejile ia, misalna Teofani, Teofilus, ninta misalna dahndu, dahndu ertina mejile. Berarti i jenda mbabai kita, gelar si isematken e, la terjeng gelar sedap man dilon ras sedap man beginken. Tapi arti dan makna nama itulah menghidupi kita untuk mengimaninya, melakukannya, gelah mbabai anakta e bagi arti gelar si enggo sisematken man bana. Uga carana, pebelin-belin ia, lalap kita berusaha sebagai orang tua, lako banci mbabai ia nggeluh erkiniteken mulai kitik-kitikna nari, pengarak-ngarakta sebagai orang tua, tetap sidahiken tanggung jawab ras tugasta e. I bas penyematen gelar e, bicara si undang gia sangkep nggeluhta, runggun gereja, teman meriah, kade-kade ras si debanna. Kerina enda tujunna labo gelah kita membanggakan diri dengan apa yang kita miliki. Tapi setiap orang yang kita undang, lit pengarapenta, nterem kal kalak si notoken si mehuli terjadi man anak kami enda. Nterem kal kalak si notoken kami sebagai orang tua gelah pengasup Dibata, mpebelin-belin ras pe ngarak-ngarak kegeluhen anak si ipelimiken Tuhan e me bage nge ia dasarna kal. Alu bage, i bas kinipulungen e, i bas penyematen gelar e, labo dirita si ermulia, tapi kita mengangkat bagaimana kemuliaan Tuhan itu ada di dalam keluarga kita, ada bagi orang lain. Kinipulungen e Pulung kita alu dem keriahen ukur ngataken bujur man Dibata, ras erpengarapen tetap nggeluh i bas pertoton ras pengarapen si tetap arah kiniteken i bas ndalani kerina kegeluhen enda. Sama seperti Yesus, Dia datang ke dunia ini sebagai anugerah kekelengen Dibata guna nelamatken kita. Jadilah anak si ipelimiken Tuhan ku tengah-tengah jabuta e sebagai anugerah terindah si ialoken kita, si perlu sijaga nama baik dan kedaulatan Tuhan i bas perdalanen kegeluhenta, bage pe kita sebagai orang tua, bage pe ku anakta si ipebelin-belin kita kerinana. Ula lupa tetap patuh mpermuliaken Tuhan, patuh nandangi pedah-pedah Dibata, bagi Maria ras Yusuf patuh nandangi perintah Tuhan, termasuk kebudayaan e pe tetap lit i bas ia. Jadi i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda, ibabai kita kerinana, adi lit kempu anakta mbaru tubuh, lit enggo ibahan gereja GBKP liturgi kasuistik guna penyematen gelar man anakta. E maka lit denga ka nge ia langa botehna, tapi enda sebagai sosialisasi i tengah-tengah gereja GBKP bahwa kita sudah memiliki tata ibadah untuk penyematan gelar man anak-anakta si mbaru isematken gelarna man bana. E maka, i bas kita ngikuti PJJ-nta lit dua diskusinta, ogeken kami poin pertama. Turiken antusen gelar Yesus erpalasken ogenta. Adi antusen gelar Yesus i bas bahanta enda e me kap, Yesus artinya adalah Tuhan, adalah keselamatan. Jadi, kerina si ibereken ku tengah-tengah kegeluhenta, arah ketubuhen Yesus, memang Yesus itu ipadanken Dibata guna mereken keselamaten man banta kerina. Artina i bas penungkunen nomor sada enda, kita pe i bas mereken gelar ku anak e, ula dat-dat je siban. Perlu kang sipikirken, kita doakan, uga makana gelar si mehuli si enggo sisematken man anakta e, jadilah pagi mehuli man bana, mehuli man kalak si nterem, apalagi i adep-adepen Tuhan. Jadi enggo beda kal genduari ras mbarenda. Adi mbarenda, ise gelarna? Kentang. Engkai maka kentang? Pas ia tubuh, sangana kami nulak kentang seh buena, nina. Tomat, nina ka deba. Melala dat-dat je. Tapi genduari lanai bage. Nama itu adalah doa kita juga kepada Tuhan. Nama itu adalah sebagai satu hal yang kita sematkan, yang kita doakan, kita imani, kita kerjakan di dalam keberlangsungan kegeluhenta ke depan i bas pengarak-ngarak Tuhan. Nomor dua, turiken pengalamenndu. Kai nge palas ras sebabna i bas kam erbahan gelar nandangi anak i tengah jabu, ntah man bebere, bage pe permenndu. Jadina, palas pengalamenta i bas kita isuruh, pernah ka nge kita erbebere ntah permenta me bage isuruh kalak ntah pe suruh kade-kadeta sangkep nggeluhta kita erbahan gelarna. Palasna kai? Melala arah pengalamen e banci situriken. Lit deba katakenna, "Ih, aku enda gelar bintang pilem mejile kuakap e pagi ban adi diberu, enda ka pagi ban adi dilaki." E ban me gelarna gelar bintang pilem me bage. Lit deba la ka bage. "Ih, aku bas Alkitab ah, bas PA Moria, usur kal kuoge kata Dibata, gelar si e mejile. Gelar enda payo kuakap rikutken ertina, e maka kuban gelarna erpalasken kata Dibata i bas Pustaka Si Badia. Semoga apa yang kusematkan dalam iman kepada anak ini jadi kal pagi bage mehuli perdalinen geluhna," nina ka. Lit deba lang. Buatna ka gelar pelawak, sebab kai hobina nonton komedi, banna jojon, ntah ise deba me bage ia. Tapi kai pe ningen e kekelengen kami pengalaman. Tapi pengalaman itu guru terbaik juga bagi kita untuk mengubah yang lebih baik lagi. Jadi kai palasna dikune ku lebe enda lit kalak nuruhsa? Ya tentu ibabai kita erpalasken bahan PJJ-nta enda. Bahanlah gelar si mehuli, kita pe payo kal metunggung kal siakap gelar e, seh maka sembaban kal pagi ras kegeluhen si metunggung si payo, si erdolat, si ermulia gelar Dibata i bas kerina perdalanen kegeluhenta si erban gelar, bage pe anak si ngaloken gelar e. Terpuji gelar Dibata i bas kita ngelakoken kata enda. Selamat mengikuti PJJ minggu enda, Tuhan Yesus memberkati ras kita ertoto. Ikataken kami bujur i bas keleng ate Bapa si tetap nemani kami. Ajari kami reh payona makeken sura-suraNdu man kami, Tuhan. Ajari kami lako banci nambahi pemeteh kami arah persiapen-persiapen si ilakoken kami tengah-tengah kegeluhen kami. Enda me pengarapen kami, bas Kristus kami ertoto. Amen.